Oduor nĩmaweta kana makansela mbee wa 12,000 nĩmataĩte mbesa isu mayenda Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta avikĩe kũlikĩla katĩ nĩ kana mũvea wa kĩnandũ ũvikĩe na kũlekya mbesa isu. Angelina Mose nũkũtũelesya. Anene vaa kauntinĩ ya Mombasa matongoew'e coordinator wa ngwatanĩo ya makansila vaa Kenya, Peter Oduor, maweta kana ĩtina wa ilovia ii kũvĩtũkĩthw'a nĩ mĩvĩa kĩvathũkany'o yĩvo mbunge ya Senate mwakanĩ wa 2016, mayavikĩe kũsikwata kũvikĩĩa yuyu. Ni sisi kama councillors tuliketi Kenya nzima na tukachagua national officials, tukatengeza proposal yetu, tukapeleka kwa Senate, na Senate iliweza kupitisha kutoka 2016. Na kila tukiambiwa, tunaambiwa iko kwa budget, iko kwa budget, lakini mpaka sasa hatujapata majibu nzuri. Upande wa wabunge walipwa, lakini macouncillors wa zamani ambao wameitumikia nchi hii ya Kenya hawana malipo wanayopata. Ĩngĩ nĩwaweta kana makansila onthe vaa Kenya nĩ mbee wa 12,000 na ala maĩlĩte ũkwata kĩmanza kya silingi milioni 1.5 na silingi 30,000 kĩla mwai. Sisi sasa tunashangaa ni kwa nini mpaka leo hatujapewa hiyo senti, na sisi tunasema hatugombani wala hatukasiriki. Sisi twaomba kwa unyenyekevu, ikiwa kweli iko katika budget ambao tuliambiwa, waziri aweze kutusaidia, atoe hiyo senti ili hawa wazee nao waweze kufaidika, sababu hawa wazee, kuna wazee ambao sasa hawajiwezi. Na sasa tumesema kwamba tupatiwe haki yetu ili kila mmoja akae na familia yake akiwa nyumbani, kwa sababu imekuwa muda mwingi sana, wengine wenzetu wametuacha moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine. Hatujui kesho ni nani, labda mimi ama mwingine. O na ũu wĩvo, nĩmamwenda Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta avikĩe kũthĩnĩkĩa vata ũsu atanamba kũthũmũĩa wĩa nĩ kana mavikĩe kũtetheka. Kutoka 2016 no tweteele na tũyaakwata, na tũyĩsĩ kĩtumi nĩ kyaũ. Twĩkũlya sirikali, nĩ haki yitũ, we are not requesting. If it went through, kama ilienda kwenye vitengo vyote na ikawa sheria, it is a must, we should be paid. Nĩtũũmũkũlya His Excellency the President, at least a intervene, nĩ kenda ala matialĩte tũtanathi mbee wa haki, wĩthĩe naitũ no takwata kĩndũ na syana sitũ no syasama kĩndũ. Kavindanĩ kau nĩmaweta kana ĩvinda yoo makwataa mbesa nini na wĩa ũla matethisye nĩ mũnene, na yu ve na waĩlu wa silikalĩ kũmaĩva ilovia ĩsu nĩ kana mavikĩe kũtethya mĩsyĩ yoo. Kwoou nĩtũũkũlya silikalĩ ya Uhuru atanamba kũondoka aminane na makansala. Mbesa sitũ nĩsyavĩtie kĩla vandũ, syĩ ovisinĩ kwake, eka andũ meũtinda maikĩa. No singĩ nĩsyo ũtialĩte kwĩka ata? Kwĩkĩa mandiwani manengwe mbesa. Na ithyĩ twĩ na wĩkwatyo, matukũ ala matialĩte make kwĩkĩa sai kwitonya ũkua masaa maingĩ, nĩ kwĩkĩa sai makansala manengwe mbesa syoo. Kwa hivyo, sijui shida iko wapi, kwa sababu hii mipango ya marupurupu ya makansela ilipita kwa Senate, ikapita katika vitengo vyote vyahitajika. Sijui shida iko wapi. Sisi twasema kama former councillors, tumevumilia vya kutosha. Tunasema tunataka tulipwe haki yetu haraka iwezekanavyo. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Kambuni wa mĩkũmũkanĩlye wa Safaricom nũtwaĩĩsye mathaũ ma kũsemba vala Peter Wahame na Frida Chepkite makuie ũsindi. Katwone ũndũ kwĩilye. Sawa, twende. Hey. Siku ya leo nimesema nimashukuru Mungu tu juu ya kuniwezesha kushinda hii mbio. Juu nimejaribu mara mingi, nimekimbia hii mbio mara mingi na nakujaga top 2, 5 hapo, lakini siku ya leo nimeweza kuwin. So it's great to see everyone, including kids, 200 kids today, 1,000 runners running between 42, 21 and 10, like me, who ran 10. And also the spectators, the people who came to have fun. So fantastic to see everyone enjoying themselves. This has been a 22-year-old journey where the Lewa Safari Marathon has allowed everyone to experience something very different, to run in the conservancy, to contribute to what has been a very important journey. We've raised over the period through sponsorships, participation and so on, 880 million Kenya shillings, which has gone into projects including community projects, health, education, and also continue to allow everyone to experience sports in a different way. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa wendane nakwa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo.